Sene. Okay, good match. Come on, Emerson. Nice. Hey, good ball. Nice. Hot boy, hot boy. Bye bye, Nikito. You guys need to wait for the second court. Good. Yeah. Samson. The first set between Tonoas and Kyoto, Kyoto won the first set, 27-25. Good guy, good guy. Oh. Toro, toro. Hey, get out of. Good, Popo. Get back, get back, get back. Court number 2, walking to the middle court, we have Mekito and Tada. Court number 1, we have Kyoto and Tonoas. Block, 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 block. One. Hey. Ah, Rocco. Push two, push two. Spike. Good. Good. Hey. Time out, ref. Good. Pare, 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 pare. Touch, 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 touch. Outside. No question. Shit. Outside. Stay ready, stay ready. 10. Game. Damn. Good game, good game.